bosan di dalam istana ini, Dinda. Bagaimana kalau kita keluar untuk kita saling menghibur, Dinda? Baik, Ayahanda. Begitulah lendang si jari beriri. Mari, Dinda. Mari, Ayahanda. Begitulah lendang. Bau kenyaman kakal Semparu. Bau kenyaman kakal Semparu. Alah. Aweh. Ingat, Prabu Lingsir. Yaq naru rauh. Yaq naru. Ruan cinta rem-rem ratu ati. Piran bae giliran ite. Au, Kakak, ndeq juluq nakeng kopang selane, Kakak. Ya, selane ape kamu? Ndeq lekaq bepet, sini maq beleteq. Lah ngono, Kakak, antik liluah, Kakak, au. Epeq. Adiq payun telalo megang. Au, ape karo makan? Masya Allah. Aduh. Inaq pengantin dan amaq pengantin. Karena Gusti Prabu belum hadir, aku di sini yang mewakili dia.